ada di sebelahnya hingga jadi tombol lonceng berdering. Maka dengan begitu Anda adalah orang pertama yang akan mendapatkan notifikasi setelah kami mengupload video terbaru. Mari kita langsung menuju ke video. Yang mau ngisi mobil truk lah, mobil truk ya. Tipe apa nih? Apa? Tipe apa? Hino. Roda berapa? 6. Rangka mana tuh mesin lah? Rangka Sama terbaru cantik. Mari kita berteman dengan cara klik subscribe, kemudian klik tombol lonceng yang ada di sebelahnya hingga jadi tombol lonceng berdering. Maka dengan begitu Anda adalah orang pertama yang akan mau gesek mobil hino roda 6 ya. Nomor mesin mobil hino, nomor rangka. Gesek mobil Hino 300 dengan nomor rangka. Teman-teman sudah lama tidak upload, jadi mohon